Mbuo daaih caux yie, aengx caux yie mangc douc Ging-Sou oc. Naaiv Ging-Sou ih ndorm mbuo daaih doqc nyei Ging-Sou se nyei hoc-dauh gorngv taux nduov wuov, mv ndau maaih dauh dorc, mv dauh dorc maaih yiem wuov. A'hnoi meih naaic taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh caux mv sienx nyei mienh naaic daic mingh hnangv haaix nor la'haaix naaic oc. Ih ndorm yie oix dau taux naaiv douc Ging-Sou, oix dau taux mv douc Ging-Sou nyei waac. Liuz mbuo duqv daaih caux jienv yiem naaiv ceng Ziouv, yiem naaiv hoqc hiuv taux naaiv douc Ging-Sou. Naaiv maiv zeiz yietc douc hnangv camv norm dorngx nyei Ging-Sou oc, maaih camv norm dorngx nyei Ging-Sou yiem naaiv. Da'yietv, maaih mingh taux mbuo mingh hoqc taux setv mueiz mingh oc. Setv mueiz yiem da'yietv nduov wuov Ko^lin^to liuz taux Matv^taai Sou Yesu gorngv nyei waac liuz, aengx da'yietv Ko^lin^to Baulo gorngv nyei waac, Te^saa^lo^ni^gaa Baulo gorngv nyei waac, nduov wuov Baulo fiev daaih oc. Liuz aeqv, da'yietv, da'nyeic Bide, Bide fiev daaih nyei waac. Liuz setv mueiz Yo^han duqv fiev taux laauc yaangh nyei jauv oc. Liuz daaih orn hnyouv fai mbuox, tengx mbuo gorngv hiuv duqv gorngv mbuo sienx nyei mienh, mbuo daic mingh mbuo hnangv haaix nor yiem, mv sienx nyei mienh daic mingh hnangv haaix nor yiem oc. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh gorngv taux sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh fai mbuo sienx liuz Yesu, da'yietv mbuo nyei hoc-dauh gorngv sienx liuz Yesu nyei mienh aengx haih daic nyei fai, daic mingh aengx hnangv haaix nor oc. Mbuo ih ndorm mbuo hoqc nyei se gorngv daic mingh liuz nangh daaih aengx fai haih nangh nyei fai mv haih, fai maiv zuqc daic ziouc naaic nangh, ziouc naaic nduov wuov naaiv ziangh dauh nyei Yesu dorh mingh yiem tin-dorngh fai hnangv nor naaic oc. Ih ndorm mbuo hoqc nyei se hnangv nor. Mbuo juangc jienv mangc taux yiem naaiv da'yietv Ko^lin^to 15 zaang nyei, 15 zaang 35 yiemc mingh. Ih ndorm mbuo hoqc ndaauv nyei oc, hoqc Ging-Sou ndaauv nyei, mangc Ging-Sou ndaauv nyei oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv yie daux gaux oc, daux gaux liuz tov Singx Lingh dorh jienv mbuo, mbuo doqc nor, Ziouv nyei Singx Lingh yiem buangv mbuo nyei hnyouv dorh mbuo haih duqv bieqc hnyouv oc, bieqc nduov, bun mbuo yaac mv mangc dorngc oc, mv mangc dorngc Ging-Sou nyei waac, Ging-Sou nyei eix leiz. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, meih ziangh jienv wuov dauh Ziouv, meih maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Meih zeix maanc muotc nyei Ziouv, zeix yie mbuo baamh mienh wuov dauh Ziouv, zeix cuotv norm baamh gen wuov dauh Ziouv. Maanc mienh puix duqv sienx, puix duqv zaangc meih, puix duqv ceng meih, mv baac maaih camv haic maiv hiuv duqv Ziouv, hungx jienv deic nyuoqc mingh. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo laengz zingh haic yie mbuo duqv mv deix zoqc nyei Ziouv ginv cuotv daaih yiem naaiv yietc laanh yietc norm dorngx, mv baac lengc jeiv yie mbuo ganh hmuangv doic, yie mbuo gapv zunv yiem naaiv buoqc zaangc ceng yie mbuo nyei Ziouv. Ziouv aac, tov Ziouv Singx Lingh norm ziangh hoc dorh jienv yie yiem naaiv. Ih ndorm yie mbuo oix yiem naaiv hoqc deix Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo duqv ceng liuz Ziouv, yie mbuo oix mangc deix Ging-Sou nyei waac, oix hoqc hiuv taux yie mbuo baamh mienh, yie mbuo nyei orv sin caux yie mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv. Ziouv aac, yiem naaiv Ging-Sou maaih camv norm dorngx nyei njaaux taux yie mbuo. Yie mbuo sienx liuz Ziouv nyei mienh, hnangv haaix nor zuqc daic nyei fai, hnangv haaix nor nangh fai, yie mbuo oix duqv mangc taux naaiv Ziouv nyei bou duqv fiev njiec yiem naaiv Ging-Sou nyei waac. Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv ninh mbuo, njaaux jienv ninh mbuo fiev daaih Ziouv nyei zien doz yiem naaiv. Ziouv aac, yie mbuo oix hoqc hiuv taux, tov Ziouv Singx Lingh norm ziangh hoc dorh yie mbuo yiem naaiv hoqc camv kang Ging-Sou nyei waac daaih orn yie mbuo nyei hnyouv, tengx yie mbuo haih hiuv duqv gorngv yie mbuo sienx liuz Ziouv nyei mienh hnangv haaix nor yiem. Hoz hnoi yie mbuo, Ziouv mv gaengh daaih, yie mbuo nzuonx seix liuz yie mbuo hnangv haaix nor yiem. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo oix hoqc hiuv taux naaiv. Ziouv aac, tov Singx Lingh norm ziangh hoc dorh yie yiem naaiv gorngv maiv dorngc Ziouv nyei waac. Ziouv nyei Singx Lingh yaac dorh jienv deix yietc zungv yie mbuo hmuangv doic, caux jienv deix mienh muoz duqv bieqc hnyouv, duqv muangx liuz, duqv haiz ninh mbuo nyei hmuangv doic ih zanc zueiz nitv jienv ninh mbuo fai ninh mbuo ganh yietc dauh fai, Ziouv nyei Singx Lingh yaac caux jienv ninh mbuo yiem, bun ninh mbuo haih muangx duqv haiz Ziouv nyei waac, muangx duqv bieqc hnyouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic naaiv norm ziangh hoc fungx bun Ziouv Yesu dorh yie mbuo yiem naaiv hoqc mv douc Ging-Sou. Yie mbuo dor-ziec haic Ziouv, daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo daaih mangc gaax oc. Mangc gaax naaiv, naaiv naaic ndaauv nyei, mingh doqc mingh ndaauv nyei, mv baac yie doqc deix zoqc nyei hnangv oc. Yiem wuov 15 zaang, da'yietv Ko^lin^to 15 zaang, 42 yiemc mingh. Nor ninh zungv ndaauv nyei, mv baac yie doqc deix liuz dangh mbuo aengx doqc jiex mingh borqv jienv wuov maengx mv bung wuov douc mingh. Yie naaiv norm, mv norm dongh ih zanc mv maengx bung mv norm nduov wuov phone fai mv norm điện thoại naaiv, ninh nduov mv mangc duqv buatc nyei hmien oc. Ninh waaic mingh oc, ninh waaic mingh. Se gorngv oix mangc hmien nor, yie hnangv nor deix mbuo cingx buatc. Hnangv nor mbuo cingx buatc nor ninh wuov ndaangc maengx wuov bung waaic mingh oc. Liuz nduov wuov laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Ih zanc mbuo duqv daaih doqc yiem naaiv douc Ging-Sou, aav dangh mbuo aengx doqc mingh Matv^taai Sou wuov, mangc gaax Ziouv Yesu njaaux mbuo hnangv haaix nor oc. Ziouv Yesu gorngv ndaangc mbuox mbuo hnangv nor liuz, Baulo se nqa'haav daaih ndaangc maengx naaiv se Ziouv Yesu gorngv daaih Matv^taai duqv fiev jienv an jienv naaiv oc. 15 zaang 42 yiemc, 42 yiemc. Yiem sou-pin yiem 1698 wuov pin oc. Gu'nguaaic ninh mbuo fiev jienv nzaangc, dimv jienv nzaangc jieqv nyei wuov deix, nzaangc hlo nyei wuov deix nyei norm dorngx nyei hoc-dauh fai naaiv ninh mbuo gorngv mienh daic mingh aengx nangh daaih sin hnangv haaix nor nor oc, sin hnangv haaix nor nor oc. Mbuo daaih mangc taux naaiv Baulo duqv gorngv taux mbuox taux Ko^lin^to jiu-baang mienh yaac hnangv mbuo nor mv bieqc hnyouv, hnangv mbuo nor mv bieqc hnyouv taux mv douc Ging-Sou se hnangv haaix nor deix oc. Liuz ninh mbuo zorqv daaih naaic oc, zorqv daaih naaic, naaic nduov wuov Ko^lin^to jiu-baang zorqv daaih naaic Baulo, Baulo duqv fiev jienv an naaiv juix mingh bun ninh mbuo oc, bun ninh mbuo mangc, bun ninh mbuo doqc, bun ninh mbuo hnangv nor hnangv haaix nor hiuv duqv mengh baeqc dongh mv douc Ging-Sou naaiv se njaaux mbuo hnangv nor oc. Liuz naaiv 42 yiemc ninh gorngv daic mingh nyei mienh nangh daaih se hnangv naaiv aqv. Biopv nyei sin haih huv nyei, daic mingh nyei aengx nangh daaih nyei sin maiv haih huv, maiv haih huv aqv. 43, zuqc biopv nyei sin se aqc mangc nyei, aqc mangc. Nangh daaih nyei sin se nzueic nyei. Zuqc biopv nyei sin se mau. Nangh daaih nyei sin se henv. Zuqc biopv nyei sin se orv sin. Nangh daaih nyei sin se Singx Lingh bun maaih maengc nyei sin. Se gorngv maaih orv sin, ziouc maaih Singx Lingh bun maaih maengc nyei sin. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, dauh dauh mienh se Aa^ndam, ninh benx maaih maengc nyei mienh. Mv baac nqa'haav wuov dauh Aa^ndam se bun mienh maaih maengc ziangh jienv wuov dauh. 46, cuotv ndaangc se maiv zeiz Singx Lingh bun maaih maengc nyei sin, maaih maengc nyei, se maaih orv sin nyei. Nqa'haav Singx Lingh cingx bun maaih maengc nyei. 47, da'yietv dauh Aa^ndam, Tin-Hungh longc ndau-beih nyei nie zeix daaih. Da'nyeic dauh Aa^ndam yiem tin-dorngh njiec daaih. Longc nie zeix wuov dauh baamh mienh hnangv haaix nor guei baamh gen, wuov deix se hnangv wuov nor. Yiem tin-dorngh daaih wuov dauh hnangv haaix nor guei tin-dorngh, wuov deix yaac hnangv wuov nor. 49, mbuo hnangv haaix nor zuangv longc nie zeix daaih wuov dauh, mbuo yaac oix hnangv wuov nor zuangv yiem tin-dorngh daaih wuov dauh. Gorx-youz aah! Yie mbuox meih mbuo, maaih orv maaih nziaamv nyei sin maiv haih nzipc Tin-Hungh nyei guoqv nyei buonc. Haih huv nyei, haih daic, haih waaic nyei yaac maiv haih nzipc, maiv haih huv, maiv haih waaic nyei. 51, muangx longx yie oix gorngv naaiv deix maiv gaengh ndiangx yaangh nyei sic mbuox meih mbuo. Mbuo maiv zeiz yietc zungv daic, mv baac mbuo oix goiv yienc nzengc. 52, nzaanc mbui nqa'haav laai wuov nzunc, mbuo yietc zungv liemh zeih goiv yienc, ndongc nziepv m'zing siepv, weic zuqc nzaanc mbui wuov zanc daic mingh nyei mienh ziouc nangh daaih yietc liuz maiv daic aqv. Mbuo yietc zungv yaac goiv yienc. 53, weic zuqc haih huv nyei sin oix tiuv benx maiv haih huv nyei sin, haih daic nyei sin, haih daic nyei yaac oix tiuv benx maiv haih daic nyei, haih huv nyei sin tiuv benx maiv haih huv nyei. haih daic nyei, yaac tiuv benx maiv haih daic nyei wuov zanc, ziouc cuotv daaih doix diuc naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou gorngv, zuqc daic nyei qaqv zuqc mietc, zuqc mietc nzengc. Duqv hingh nyei qaqv ziouc gunv jienv. Zuqc daic nyei qaqv, qaqv aah! Meih duqv hingh nyei qaqv yiem haaix? Daic nyei qaqv aah! Daanx daic mienh, daanx mienh daic nyei ndie-doqc yiem haaix? Daanx mienh daic nyei ndie-doqc se zuiz. Zuiz nyei qaqv yaac yiem leiz-latc daaih. 57. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, ninh bun mbuo weic mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc duqv hingh. 58. Yie hnamv nyei gorx-youz aac, weic naaiv meih mbuo oix zuqc sienx wuonv, maiv dungx tuix. Oix zuqc zanc-zanc cuotv qaqv zoux Ziouv nyei gong, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv meih mbuo weic Ziouv zoux gong maiv maaih yietc nyungc maiv lamh longc. Naaiv mbuo buatc taux mv kang Ging-Sou mbuo oix gorngv nyei se ih ndorm mbuo oix gorngv taux gorngv daic mingh nyei mienh se hnangv haaix nor, nangh daaih nyei mienh hnangv haaix nor. Naaiv Baulo duqv gorngv taux oc. Liuz mbuo daaih mangc deix Matv^taai Sou liuz mbuo daaih porv naaiv douc Ging-Sou. Mbuo daaih mangc deix naaiv douc, mangc deix naaiv Matv^taai Sou 24 zaang 29 yiemc. Matv^taai 24 zaang 29 yiemc. Jaa-ndaangc yiem wuov mbuo doqc wuov Ko^lin^to liuz naaiv, mbuo mangc deix naaiv liuz mbuo aengx daux mingh mangc Ko^lin^to Sou oc. Matv^taai 24 zaang 29 yiemc. Sou-pin yiem 1446 pin, 1446, hnangv nor oc. Liuz mbuo daaih mangc gaax. Yiem naaiv ninh gorngv hnangv nor, Yesu gorngv hnangv nor oc. Gorngv Baamh Mienh nyei Dorn aengx daaih wuov zanc, wuov deix hnoi-nyieqc nyei zeqc naanc yietv jiex liuz, mba'hnoi ziouc jieqv mingh, hlaax yaac maiv ziux njang aqv. Zuangx hleix yiem wuov lungh oix ndortv njiec daaih. Yiem lungh maaih qaqv nyei ga'naaiv zungv zuqc ndanc dongz. 30. Wuov zanc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, nyei jangx-hoc oix yiem wuov lungh cuotv daaih. Lungh ndiev maanc fingx mienh ziouc bungx sin bungx qiex nyei nyiemv. Ninh mbuo duqv buatc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, maaih qaqv caux domh njang-laangc yiem wuov mbuonx njiec daaih. Maaih zanc nyei qiex mbui, yie ziouc paaiv yie nyei fin-mienh mingh taux biei bung nziaaux, yiem naaiv bung lungh gorn mingh taux wuov bung lungh gorn, siou zunv yie ginv daaih nyei mienh. Mv nzunc hnoi mbuo daaih mangc taux naaiv Ging-Sou gorngv taux nyei jauv, dangh mbuo daaih mingh ganh norm dorngx oc. Mbuo mangc taux mv douc Ging-Sou naaiv, mbuo buatc taux Ziouv Yesu gorngv jienv yiem wuov ndaangc maengx daaih oc. Yiem 24 zaang da'yietv yiemc wuov mingh, da'faam yiemc wuov mingh, Yesu gorngv taux yiem naaiv lungh ndiev maaih mborqv jaax nyei jauv, maaih ngorc hnaangx nyei jauv, maaih domh zeqc naanc nyei jauv, maaih ziex nyungc wuon-baengc nyei jauv daaih hoic mbuo. Liuz hoic taux dongh wuov mbuo zuqc buangh nyei ziex nyungc kouv naanc nyei jauv. Liuz mbuo longc qaqv nyei, dongh mbuo sienx Yesu mienh, mbuo longc qaqv nyei diev taux daauh taux mueiz nor, mbuo ziouc haih duqv hingh oc. Mbuo ziouc haih duqv hingh. Liuz dongh naaiv deix yietc zungv jauv naaiv Ziouv Yesu gorngv jienv daaih gau, ninh gorngv taux yiem norm dorngx naaiv ninh gorngv taux ndau wuov Baamh Mienh nyei Dorn daaih wuov zanc, mienh naaic taux ninh oc, Meih haaix zanc cingx daaih? Meih daaih naaic zoux haaix nyungc? Meih daaih naaic hnangv haaix nor daaih? Liuz ninh dau gorngv, Yie daaih naaiv hnangv nor, lungh zaangc nyei ga'naaiv, yiem lungh nyei ga'naaiv, hleix hlaax, nyungc-nyungc ga'naaiv ndaanc dongz nzengc. waaic nzengc oc. Yiem ndau, maiv daan gorngv yiem ndau hnangv, yiem lungh nyei ga'naaiv ndaanc ndortv nzengc, heix naaiv ndortv nzengc oc. Heix nyungc ndo wuov ndau maaih haaix nyungc ga'naaiv ndaanc dongz nzengc. Liuz aeqv, mbuo naaiv baamh mienh naaiv, dongh baamh mienh naaiv se Ziouv Yesu gorngv taux deix mv sienx Yesu nyei mienh, mv sienx Yesu mienh. Yesu gorngv taux naaic se benx baamh mienh, dongh mv sienx Tin-Hungh wuov deix mienh naaic. Ninh mbuo sienx gorngv naaic se, naaic deix naaic se Yesu gorngv baamh mienh naaic deix naaic, dongh wuov mv sienx Tin-Hungh wuov deix mienh. Mbuo se benx tin-dorngh nyei mienh. Ziouv Yesu njiec taux naaiv baamh gen naaiv, ninh gorngv ninh se benx baamh mienh nyei Dorn. Baamh mienh nyei Dorn, maaih orv sin nyei Dorn. Ninh daaih weic hiuv bun mbuo hiuv duqv mbuo maaih orv sin nyei mienh. Mbuo maaih orv sin nyei mienh naaiv, mbuo hiuv duqv lorz ninh, hiuv duqv sienx ninh. Ninh zoux nyei jauv, zoux nyei sic, ninh naaic daaih hnangv mbuo mienh nangh mienh nor, mv baac ninh zien-zien naaic ninh benx singx wuonh oc. Ninh benx singx wuonh, ninh benx singx doz. Ninh maiv zeiz hnangv mbuo baamh mienh nor. Liuz aeqv, mv baac ninh benx maaih, oix zuqc maaih orv sin, maaih sin, maaih orv, maaih fangx hnangv mbuo baamh mienh. Ninh daaih yietc buatc yietc zungv baamh mienh, ninh benx yietc baeqv buatc baeqv baamh mienh, yietc baeqv buatc baeqv singx doz, yietc baeqv buatc baeqv doz. Liuz aeqv, mbuo buatc ninh cingx daaih hnangv nor, ninh daaih nor, ninh hiuv duqv mbuo, mbuo yaac hiuv duqv ninh. Liuz aeqv, mbuo cingx daaih haih daaih, haih goiv hnyouv daaih sienx ninh. Liuz aeqv, Ziouv Yesu zunh jienv daaih gorngv taux naaiv, ninh daaih nyei ziangh hoc naaiv, baamh mienh buatc naaiv deix sic, dongh Yesu gorngv ninh laengz jienv ninh daic mingh, yiem naaic benx zuiz, nzaaux zuiz, tengx mbuo ndutv zuiz. Aa^ndam Haawaa, jang Ko^lin^to Sou gorngv wuov, Aa^ndam Haawaa zoux nyei zuiz, dongh mv deix zuiz naaiv, ninh duqv ndutv mingh. Ninh daaih naaic tengx mbuo ndutv mv deix zuiz. Liuz nqa'haav naaiv nzunc naaiv ninh laengz daaih naaic ninh mv zeiz hnangv nor. Ninh gorngv taux yiem lungh nyei ga'naaiv yietc zungv ndaatc dongz nzengc, yiem ndau nyungc-nyungc ga'naaiv waaic nzengc. Liuz aeqv, mbuo baamh mienh duqv buatc taux naaiv deix mbuoqc horngh nyei sic haic, mbuoqc horngh haic nyei sic nor, ninh mbuo hnangv nor zoux, ninh mbuo haiz liemh zeih naaic haiz mv haih lamh hnangv nor zoux aqv. Taux norm hnoi naaic, ninh mbuo nyei hnyouv naaic haiz korv-fiqv haic. Korv-fiqv haaix nyungc? Korv-fiqv ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh, mv sienx Yesu nyei waac. Yesu zunh jienv ih zanc naaiv kuv fienx zunh buangv lungh ndiev, mv maaih dauh sienx. Maaih deix gorngv doqc, maaih deix gorngv nduov cunv, mv baac ninh mbuo sienx nyei mienh mbuo oix zuqc bieqc hnyouv mbuo gorngv mbuo se sienx naaiv mbuo mv ndortv, mbuo mv piatv oc. Liuz dongh deix mienh naaic, mv sienx deix mienh naaic, ninh mbuo buatc taux ninh mbuo bungx sin bungx qiex nyei nyiemv. Weic haaix diuc nyiemv? Weic zuqc ninh mbuo maiv duqv njoux oc. Ninh mbuo sienx gorngv ninh mbuo hiuv ndaangc aqv. Ninh mbuo mv duqv njoux. Dongh wuov ninh mbuo haiz kuv fienx nyei wuov deix wuov, ninh mbuo mv sienx wuov deix wuov, ninh mbuo haiz ninh mbuo mv duqv njoux aqv. Liuz ninh mbuo haiz maiv lamh dorngx kaux aqv. Yesu gorngv bungx sin bungx qiex nyei nyiemv, ngaanc jienv nyaah yiem wuov diev oc, zuqc diev kouv diev naanc diev dongh wuov deix nyuoqc nyei douz buov. Liuz aeqv, yiem naaiv mbuo gorngv deix yiem naaiv liuz, mbuo buatc taux Ziouv Yesu ganh gorngv yiem naaiv, ninh gorngv, Maaih nzanc nyei qiex mbui, yie ziouc paaiv yie nyei fin-mienh mingh taux biei bung nziaaux. Biei bung nziaaux se biei bung gormx naaiv lungh ndiev mingh oc. Biei bung gormx lungh ndiev mingh. Liuz siou zunv dongh haaix dauh? Siou zunv yietc zungv baamh gen nyei mienh fai? Ging-Sou mv gorngv siou zunv. Ziouv Yesu mv gorngv ninh siou zunv nzengc yietc zungv baamh gen dongh wuov Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh. Ninh gorngv siou zunv dongh yie ginv daaih nyei mienh. Ninh ginv daaih nyei mienh dongh haaix deix? Dongh mbuo sienx kaux ninh wuov deix mienh. Ninh oix siou zunv naaic deix mienh, dongh sienx kaux ninh wuov deix mienh, sienx jienv ninh wuov deix mienh. Ninh oix siou zunv naaic deix mienh, dongh deix mienh naaic. Ziouv Yesu oix siou zunv naaic deix mienh. Siou daaih zoux haaix nyungc? Siou daaih maiv zuqc ndortv deic nyuoqc zuqc douz buov oc. Liuz ih zanc mbuo mingh mangc Ko^lin^to Sou aqv. Naaiv mbuo doqc naaiv daaih porv mengh taux Ko^lin^to Sou oc. Porv mengh deix taux Ko^lin^to Sou. Ko^lin^to Baulo gorngv naaiv oc. Baulo gorngv naaiv longc jienv mbuo mangc taux 51 wuov yiemc wuov. 51 mingh taux 53 wuov yiemc naaiv mbuo mangc taux mv deix buo yiemc Ging-Sou ninh gorngv, Baulo duqv gorngv naaiv yiem naaiv oc. Ninh gorngv taux muangx longx oc, muangx longx yie oix gorngv naaiv deix maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei sic mbuox meih mbuo. Mbuo maiv zeiz yietc zungv daic. Mbuo mv zeiz yietc zungv daic. Mv baac mbuo oix goiv yienc nzengc. Muangx longx oc. Nzaanc mbui nqa'haav laai wuov nzunc, mbuo yietc zungv liemh zeih oix goiv yienc ndongc nziepv m'zing siepv, weic zuqc nzaanc mbui wuov zanc daic mingh nyei mienh ziouc nangh daaih yietc liuz maiv haih daic aqv. Mbuo yietc zungv yaac goiv yienc, weic zuqc haih huv nyei sin oix tiuv benx maiv haih huv nyei sin, haih daic nyei yaac tiuv benx maiv haih daic nyei. Naaiv mbuo buatc taux Baulo gorngv mengh mengh nyei yiem naaiv, dongh mbuo sienx liuz Yesu nyei mienh. Ziouv Yesu gorngv dongh ninh daaih naaic siou ginv, ninh ginv daaih m'deix mienh naaic. Mbuo sienx nyei mienh mbuo buatc mv nzunc hnoi Baulo duqv porv mengh nyei naaiv oc. Ninh gorngv, nduov, a'jang Ziouv Yesu gorngv taux mbuonx wuov, mbuo mv bung naaiv mbuo mv gorngv mbuonx oc, mbuo mv hiuv mv bei. Liuz mbuonx naaic maiv zeiz mbuonx. Nduov mbuo, ninh mbuo naaic bung ninh mbuo longc Ging-Sou nyei mienh, ninh mbuo faan Ging-Sou nyei m'bung naaic ninh mbuo heuc mbuonx. Mv baac mbuo mv bung naaiv mbuo heuc mouc oc. Ziouv Yesu gorngv ninh oix yiem wuov dorv mouc njiec daaih. Mbuo nor gorngv yiem wuov dorv mouc, hnangv gorngv gorngv mbuonx naaic nziex njang hnoi mbuo bieqc hnyouv dorngc gorngv za'gengh haaix nyungc mbuonx fai. Mbuo mv bung naaiv mbuo mbuonx naaic mbuo oix gitv jienv ndau nyungc mbuo heuc mbuonx. Liuz dongh naaic nyungc naaic mbuo heuc mouc. Mouc aeqv, dongh wuov Ziouv Yesu gorngv naaic yiem Ging-Sou naaiv ninh mbuo faan Ging-Sou nyei mienh naaiv ninh mbuo faan gorngv mouc naaic, mouc naaic se eix leiz se mbuo mv bung heuc hnangv, ninh mbuo mv heuc mouc, ninh mbuo heuc mbuonx. Mbuo jangx jienv oc, Ziouv Yesu oix yiem mbuonx, yiem mouc njiec daaih, yiem mbuonx fai yiem mouc naaic, mouc naaic daaih dongh wuov mbuonx, mbuonx daaih yiem mouc, daaih mouc oc. Yiem naaic njiec daaih, dongh hnoi naaic mbuo yietc zungv, yietc zungv sienx ninh nyei mienh naaiv caux mv sienx nyei mienh. Baulo duqv gorngv naaiv oc, sienx nyei mienh caux mv sienx nyei mienh naaiv, nzaanc mbui nqa'haav laai wuov nzunc, jang Ziouv Yesu gorngv nzaanc mbui oc. Nzaanc mbui se maaih eix leiz, norm nzaanc naaiv se benx biomv, maiv zeiz hnangv mbuo pou-tong biomv nyei nzaanc. Naaiv se nzaanc se benx Ziouv Yesu dorh daaih beiv taux yiem tin-dorngh nyei mienh biomv nyei nzaanc. Liuz mbuo baamh mienh naaiv mbuo biomv nzaanc, ninh mbuo zinh ndaangc ninh mbuo mborqv guoqv, mborqv deic-bung, ninh mbuo maaih nzaanc, yietc nyungc nzaanc naaic biomv yietc nyungc qiex. Daaih dongh wuov norm nzaanc mv baac ninh mbuo biomv nyei qiex naaic ganh nyungc. Maaih deix naaic ninh mbuo biomv, biomv daaih weic bun mienh gapv zunv, Yiutai Mienh naaic, fai maaih ganh fingx mienh nyei ninh mbuo yaac longc nzaanc oc. Biomv ninh mbuo nyei baeng gapv zunv. Maaih deix biomv weic hnangv mbuo naaiv gorngv mbuo, mbuo naaiv bung naaiv mbuo mv maaih nzaanc biomv naaic, mbuo mv biomv nzaanc, mborqv hieqv oc. Mborqv hieqv mbuo kuaai wuic fai zoux nyungc naaic mbuo mborqv hieqv mienh gapv zunv. Mienh haiz naaic norm mbuo gorngv ziangx, mv norm hieqv naaiv mborqv daaih nor mbuo mborqv mbui daaih mbuo yie haiz mv norm hieqv mbui nor mbuo mingh kuaai wuic oc. Haaix zanc mbuo haiz mv norm hieqv mbui naaiv mbuo mingh kuaai wuic. Nzaanc naaic zinh hnangv fih ndaangc nyei I^saa^laa^en Mienh fai Yiutai Mienh naaic, ninh mbuo yaac maaih camv jauv mienh, camv fingx mienh, camv norm guoqv nyei, ninh mbuo longc fih ndaangc hnoi naaic ninh mbuo longc naaic nzaanc biomv weic bun hiuv oc, hiuv duqv ninh mbuo nyei baeng fai nzuonx daaih kuaai wuic, fai nzuonx daaih zoux haaix nyungc. Gorngv mborqv jaax nor yaac hnangv nor biomv. Aeqv, heuc baeng zunv yaac hnangv nor biomv, heuc kuaai wuic yaac hnangv nor biomv. Aeqv, maaih ninh nyei qiex. Liuz Ziouv Yesu dorh norm nzaanc daaih bun mbuo hec duqv bieqc hnyouv gorngv, taux norm hnoi naaic nzaanc mbui nqa'haav laai wuov nzunc nzaanc naaic se ganh nyungc nzaanc haic nyei aqv, ganh nyungc mbui haic. Liuz aeqv, dongh hnoi norm ziangh hoc naaic mbuo yietc zungv sienx nyei mienh naaiv, Baulo duqv gorngv nzaanc mbui nqa'haav laai nzunc naaic, mbuo yietc zungv ziangh jienv nyei mienh caux nduov daic mingh nyei mienh naaic, yietc zungv goiv yienc. Daic mingh nyei mienh nangh daaih, yiem norm ziangh hoc naaic, ninh mbuo gorngv nangh daaih zueih yietv zueih nyeic yiem wuov zouv nangh cuotv daaih. Liuz aeqv, Ging-Sou gorngv oc, zueih yietv zueih nyeic yiem zouv nangh daaih. Liuz mbuo sienx nyei mienh, dongh mbuo mv daic, mbuo ziangh jienv nyei, mbuo corc Ziouv Yesu daaih norm hnoi naaic mbuo maaih maengc ziangh jienv nyei mienh naaiv, Baulo duqv gorngv mengh mengh nyei yiem naaiv. Baulo gorngv mengh mengh nyei oc, mbuo muangx longx oc. Mbuo mv zeiz kungx mbuo ganh hnangv. Mv baac dongh wuov mv sienx nyei mienh naaic, mv sienx nyei mienh yaac fih hnangv nyei daic wuov deix. Yiem Laauc Yaangh Sou wuov, mv zeiz oc, yiem wuov Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang wuov ninh yaac gorngv, yietc zungv naaic daic mingh nyei mienh naaic caux jienv nangh daaih nyei, ziangh jienv nyei mienh, yietc zungv duqv wuov mv daic wuov deix, caux jienv daic mingh wuov deix, yietc jauv mingh buangh mbuo nyei Ziouv yiem wuov gu'nguaaic ndaamv-lungh, dongh mbuo sienx nyei mienh naaiv. Liuz mv sienx nyei mienh naaic nangh daaih mingh haaix? Nangh daaih mingh deic nyuoqc, zuqc siemv zuiz, zuqc dingc zuiz oc. Liuz naaiv mbuo buatc taux Baulo gorngv, nzaanc mbui nqa'haav laai wuov nzunc naaic, hnangv haaix nor zoux mbuo ziangh jienv nyei mienh naaiv, Tin-Hungh ziouc wuov dorh mbuo nyei liemh orv sin, liemh lingh wuonh dorh mingh fai? Ging-Sou gorngv mengh mengh nyei mbuox mbuo yiem naaiv Ko^lin^to Sou ninh gorngv, yiem naaiv 52 yiemc naaiv ninh gorngv, nzaanc mbui nqa'haav laai wuov nzunc, mbuo yietc zungv liemh zeih oix guaiv yienc, guaiv yienc hnangv, guaiv yienc mbuo nyei sin. Mv hiuv duqv goiv, Baulo mv gorngv guaiv yienc daaih ninh hnangv haaix nor, mv baac mbuo gorngv, ninh gorngv daic mingh nyei sin naaic mv haih, wuov haih huv nyei sin naaic maiv haih duqv mingh nzimc, maiv haih daic nyei sin. Maiv haih daic nyei sin naaic se benx Singx Lingh fai singx, wuov, lingh wuonh nyei sin. Haih daic haih huv nyei sin naaic mbuo nyei orv ih zanc mbuo ziangh jienv naaiv, mienh muoqv zuqc haih mun haih kouv nyei sin. Dongh daic mingh norm sin naaic, nangh daaih naaic ninh mv zeiz hnangv nor mi'aqv. Dongh mv norm ziangh hoc dongh wuov ziangh jienv nyei mv deix naaiv, ndongc nziepv m'zing siepv. Baulo gorngv ndongc nziepv m'zing siepv, mbuo zungv hiuv duqv gorngv mbuo ziangh haaix guaiv yienc. Ei Baulo gorngv naaiv oc, mv hiuv duqv mbuo ziangh haaix guaiv yienc. Hnangv nziepv m'zing nor, mbuo nziepv m'zing naaiv maaih haaix siepv nyei? Mbuo yietv nziepv hnangv zungv jangx zuqc klo, ninh klo nduov wuov nungx daaih oc. Se gorngv mbuo baac i njipv jienv nor ninh lauh hnangv, mv baac mbuo yietv nziepv naaiv ninh gengh siepv nyei. Baulo gorngv naaic hnangv nor, hnangv mbuo zungv liemh zungv hiuv, mv hiuv duqv mbuo ziangh haaix nor deix mbuo nyei sin naaic, mbuo caux nziepv m'zing hnangv, ndongc nziepv m'zing hnangv, buatc guaiv yienc daaih ganh nyungc mi'aqv. Weic zuqc wuov norm sin naaic benx lingh wuonh nyei sin. Yesu dorh mbuo duqv faaux tin-dorngh nyei sin. Se gorngv daic mingh wuov deix naaic, Baulo fai nduov wuov Ging-Sou mv gorngv mengh, mv baac Ging-Sou gorngv yietc zungv naaic oix zuqc nangh daaih wuov deix wuov oix zuqc mingh dingc zuiz oc. Ninh mbuo nyei sin naaic mbuo sienx gorngv ninh mbuo zungv guaiv yienc, mv baac guaiv yienc daaih mingh dingc zuiz. Guaiv yienc daaih zuqc siouc kouv, zuqc yiem wuov deic nyuoqc. Deic nyuoqc se haaix nyungc? Douz, nduov Ging-Sou gorngv douz buov jienv nyei dorngx. Yietc liuz zuqc yiem wuov siouc kouv siouc naanc, zuqc douz buov jienv, yaac maaih gaengh fou ngaanc jienv ninh mbuo nyei sin, yaac yietc liuz zuqc kouv jienv yiem wuov. Oc, Ging-Sou hnangv nor, naaic gorngv dingc zuiz nyei sin oc. Liuz mbuo nyei, mbuo sienx nyei mienh naaiv maaih lamh dorngx hnamv se mbuo duqv Ging-Sou gorngv mengh mengh nyei mbuox mbuo, nangh daaih yietc zungv duqv mingh buangh Ziouv yiem wuov ndaamv-lungh yiem wuov, mbuo mangc deix yiem wuov Te^saa^lo^ni^gaa Sou oc, da'feix zaang, da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou, da'feix zaang, da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang, da'feix zaang 18 yiemc oc, 13 mingh taux 18 yiemc. 13 mingh taux 18 yiemc. Sou pin yiem 1750 wuov pin nyei, ga'ndiev maengx wuov nitv jienv wuov sou mbu'ndongx wuov oc. Yiem 1750 wuov pin mingh taux 1751 wuov pin. Mbuo daaih mangc deix oc. Mbuo longx-longx nyei muangx, naaiv haih orn duqv mbuo nyei hnyouv, yaac haih tengx duqv mbuo bieqc hnyouv gorngv mbuo sienx liuz nyei mienh naaic duqv haaix nyungc. Hnangv mbuo sienx haaix nyungc jauv naaic mbuo yaac fih hnangv nyei mbuo oix duqv nyungc. Liuz mbuo buoqc zaangc haaix nyungc jauv naaic mbuo yaac haiz oix duqv nyungc. Liuz maaih deix naaic ninh mbuo mingh buoqc zaangc oix duqv haaix nyungc, duqv nduov wuov fuqv. Aeqv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv maiv zeiz oix duqv fuqv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv oix duqv mbuo nyei lingh wuonh orn-lorqc, njien-youh nyei, baengh orn nyei. Fuqv naaic se yiem baamh gen. Mbuo se gorngv mbuo oix duqv nor mbuo duqv. Mbuo haih zoux haih maaih qaqv nor haih duqv deix, mv baac duqv daaih maiv lamh longc. Weic zuqc mbuo guaiv yienc norm ziangh hoc naaic, mbuo mingh yiem naaic norm ziangh hoc naaic mbuo mv maaih yietc nyungc aqv. Mv maaih yietc nyungc haih gorngv mbuo dorh jienv mingh duqv oc. Yietc zungv yiem naaiv baamh gen ndortv nzengc oc. Mbuo hiuv duqv gorngv hnangv nor. Mbuo daaih mangc yiem naaiv da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Da'feix zaang 13 yiemc, mbuo daaih lomh nzoih doqc oc. Zuangx gorx-youz aah! Yie mbuo oix meih mbuo zien-zien nyei hiuv duqv daic mingh nyei mienh hnangv haaix nor, weic bun meih mbuo maiv zuqc nzauh hnangv wuov deix maiv lamh hnamv nyei mienh nzauh nor. 14, yie mbuo sienx Yesu daic mingh aengx nangh daaih ziouc sienx Tin-Hungh, yaac oix dorh yietc zungv sienx Yesu nyei mienh, dongh daic mingh wuov deix caux jienv Yesu yietc jauv aengx nangh daaih. Naaiv ninh gorngv mengh nyei mbuox mbuo oc, mbuo sienx nyei se hnangv nor. Ih zanc, 15, ih zanc mbuo mbuox meih mbuo, ih zanc yie mbuo mbuox meih mbuo nyei se ziux Ziouv njaaux yie mbuo nyei waac. Ziouv aengx daaih wuov zanc, wuov hnoi, mbuo corc ziangh jienv nyei mienh zungv maiv duqv mingh ndaangc. Daic mingh wuov nyei mienh, weic haaix diuc? Daic mingh nyei mienh naaic ninh nyei lingh wuonh daaih Ziouv, Ging-Sou gorngv daic mingh mbuo nyei lingh wuonh duqv mingh caux Ziouv yiem wuov ndaamv-lungh, duqv caux Ziouv yiem mi'aqv. Liuz aeqv, mv nzunc hnoi Baulo duqv gorngv mbuo mv haih duqv mingh caux Ziouv ndaangc, weic zuqc daic mingh nyei mienh naaic ninh mbuo zungv daic mingh, zungv mingh buangh Ziouv ndaangc mi'aqv oc. Liuz aeqv, ninh nyei eix leiz yie hnamv daaih mbuo maaih deix mbuo haih mingh duqv taux naaic oc. Liuz wuov ziangh jienv nyei mienh zungv maiv duqv mingh ndaangc daic mingh nyei mienh. 16, wuov zanc Ziouv ganh ziouc yiem wuov tin-dorngh jiex daaih, maaih qiex hanc mbui nyei, aengx maaih fin-mienh nyei bieiv, fin-mienh bieiv nyei qiex yaac maaih Tin-Hungh nyei nzaanc mbui. Sienx liuz Giduc daic mingh wuov deix ziouc nangh daaih, nangh ndaangc. Nqa'haav mbuo corc ziangh jienv nyei mienh caux nangh daaih wuov deix ziouc faaux mingh yiem wuov mbuonx gu'nyuoz buangh Ziouv yiem wuov ndaamv-lungh. Hnangv naaic mbuo duqv yietc liuz caux Ziouv yiem. Zeiz, weic naaiv oix zuqc longc naaiv deix waac laanh orn laanh nyei hnyouv. Yiem naaiv mbuo duqv mangc taux mv douc Ging-Sou, ndo wuov ninh mbuo ei ninh mbuo njaaux nyei mienh, ei ninh mbuo njaaux Ging-Sou fai ninh mbuo zaah Ging-Sou nyei mienh, mbuo ganh mangc yaac buatc hnangv deix naaiv nor oc. Liuz mbuo ganh mangc ninh nyei eix leiz yaac mingh deix hnangv nor oc. Yiem naaiv 16 yiemc naaiv ninh gorngv, wuov zanc Ziouv ganh ziouc yiem wuov tin-dorngh njiec daaih, maaih qiex hanc mbui nyei, aengx maaih fin-mienh bieiv nyei qiex, yaac maaih Tin-Hungh nyei nzaanc mbui. Sienx liuz Giduc daic mingh wuov deix ziouc nangh ndaangc. Liuz, yiem naaiv nqa'haav mbuo corc ziangh jienv nyei mienh caux nangh daaih wuov deix ziouc mingh faaux, faaux mingh yiem wuov mbuonx gu'nyuoz buangh Ziouv yiem wuov ndaamv-lungh. Naaiv mbuo buatc taux mv douc Ging-Sou, ninh mbuo gorngv taux wuov zanc Ziouv ganh ziouc yiem wuov tin-dorngh njiec daaih. Maaih, yie mbuo, yiem wuov 15 wuov yiemc hnangv oc. Ih zanc yie mbuo mbuox meih mbuo nyei se ziux Ziouv njaaux yie mbuo nyei waac. Ziouv aengx nangh daaih wuov hnoi, mbuo corc ziangh jienv nyei mienh zungv maiv duqv mingh ndaangc daic mingh nyei mienh. Yiem naaiv 16 hnangv oc. Yiem naaiv gorngv Tin-Hungh, maaih Tin-Hungh nyei qiex nyei nzaanc mbui. Sienx liuz oc, sienx liuz Yesu daic mingh, sienx liuz Giduc. Giduc naaiv se Ziouv Yesu Giduc wuov dauh Ziouv. Naaiv mbuo buatc taux norm dorngx naaiv orn mbuo nyei hnyouv, mbuo sienx nyei mienh nyei hnyouv camv haic. Ei naaiv Baulo gorngv fai ei njaaux mienh Ging-Sou nyei mienh gorngv, mbuo ganh yaac zaah mangc yaac buatc hnangv nor. Liuz gorngv sienx liuz Giduc daic mingh wuov deix ziouc nangh ndaangc. Naaiv ninh mv gorngv taux mv daic wuov deix, mv sienx wuov deix daic mingh aengx nangh. Naaiv mbuo sienx gorngv, yiem naaiv ninh mbuo porv mengh gorngv mbuo sienx nyei mienh naaiv, mbuo nangh ndaangc, mbuo mingh buangh Ziouv ndaangc. Liuz dongh wuov Ging-Sou gorngv wuov deix heiv sic fai domh naanc zingh nyei jauv, mborqv jaax ziex nyungc jauv, zoux hoaic mienh kouv nyei jauv nyei sic nor, mbuo maiv zuqc, mbuo mv zuqc diev. Maaih yietc douc naaic mbuo mv zuqc diev oc. Ninh mbuo gorngv maaih taux maaih naaiv Laauc Yaangh Sou gorngv maaih 7 norm 7 hnyangx nyei domh naanc zingh wuov. Mv deix jauv naaiv ninh mbuo porv mengh gorngv taux ninh mbuo wuov kauv hoqc Ging-Sou nyei mienh porv gorngv taux naaiv deix jauv naaiv nzie mbuo sienx nyei mienh naaiv mbuo mv zuqc buangh oc. Mv deix naanc zingh naaic za'gengh siem haic nyei naanc zingh naaic mbuo mv zuqc buangh liuz, maaih wuov Ging-Sou yaac maaih camv norm dorngx nyei gorngv taux mbuo sienx nyei mienh naaic mbuo oix zuqc ziepc zuoqv nyei hnyouv, oix zuqc longc noic nyei diev taux daauh taux mueiz, mbuo cingx daaih haih duqv njoux. Mv baac yiem naaiv Baulo duqv gorngv hnangv nor. Ninh gorngv sienx liuz Giduc daic mingh wuov deix ziouc nangh ndaangc. Nqa'haav mbuo corc ziangh jienv nyei mienh, ziangh jienv mienh mv baac daaih dongh sienx wuov deix mienh hnangv. Yie mbuo mangc naaiv ninh mv gorngv taux mv sienx nyei mienh. Ziangh jienv nyei mienh caux nangh daaih wuov deix ziouc faaux mingh yiem wuov mbuonx gu'nyuoz buangh Ziouv yiem wuov ndaamv-lungh. Hnangv naaic mbuo duqv yietc liuz caux Ziouv yiem. Mbuo a'hneiv haic oc. Mbuo duqv caux Ziouv yiem jienv naaic. Mv baac se gorngv zien-zien nor, naaiv ninh mv gorngv taux daic mingh. Dongh wuov maiv sienx wuov deix mienh zungv yietc zungv nangh, yietc zungv nangh daaih fai caux mv sienx wuov deix yietc zungv duqv mingh buangh Ziouv, maiv maaih hnangv naaic. Ging-Sou mv laengz hnangv naaic. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, dongh mbuo sienx liuz Giduc daic mingh wuov deix nangh daaih, mbuo ziangh jienv nyei mienh caux jienv ninh mbuo yietc zungv mingh buangh Ziouv yiem wuov ndaamv-lungh. Naaiv mbuo sienx nyei mienh duqv mingh hnangv, mv sienx nyei mienh mv haiz gorngv duqv mingh oc. Hnangv naaic mbuo sienx Ziouv Yesu nyei mienh mbuo oix zuqc longc qaqv, longc noic, longc hnyouv nyei sienx taux daauh taux mueiz mingh oc. Ziepc zuoqv nyei hnyouv, mv gunv mbuo buangh zuqc kouv, ih zanc mbuo buangh zuqc hmuangv doic fai ni, mbuo nyei jiu-baang doic fai ni, mbuo nyei mienh muoz mv sienx Tin-Hungh wuov deix fai ni, baamh mienh dongh wuov ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh wuov deix, ninh mbuo gorngv doqc gorngv cunv gorngv hoic mbuo, maiv lamh dorngx kaux, maiv lamh dorngx bangc. Mv baac mbuo maaih nduqc norm dorngx, mbuo se mbuo nyei Ziouv Yesu. Mbuo maaih lamh dorngx bangc, maaih lamh dorngx kaux. Mbuo hiuv duqv gorngv nqa'haav dongh mbuo siouc m'deix kouv naanc naaic, Tin-Hungh maiv bun mbuo ndortv buonv. Tin-Hungh oix bun mbuo duqv maaih baengh orn, maaih njien-youh. Aav dangh mbuo mingh taux Laauc Yaangh Sou mbuo buatc taux mbuo nyei njien-youh yiem haaix oc. Liuz yiem naaiv Ko^lin^to Sou 25 zaang fih hnangv nyei 23 yiemc ninh aengx, mbuo aengx daaih mangc deix gaax oc. 15 zaang 23 yiemc mingh taux 24 yiemc wuov, aengx gorngv taux mbuo daic mingh aengx nangh daaih nyei jauv. Yiem wuov 1697 pin oc. Yiem ga'ndiev maengx naaiv oc, yiem mv maengx bung nitv jiez sou mbu'ndongx wuov oc. Ga'ndiev aiv nyei, ga'ndiev kang, yiem ga'ndiev daaih oc. Naaiv ninh yiem ndiev juoqv daaih oc. 23 yiemc wuov ninh hnangv nor gorngv, mv baac dauh dauh zueih yietv zueih nyeic nyei nangh daaih, Giduc zoux nangh daaih nyei dauh dauh. Nqa'haav Giduc aengx daaih wuov zanc, benx ninh nyei mienh wuov deix yietc zungv yaac oix nangh daaih. Nqa'haav setv mueiz nyei ziangh hoc ziouc taux aqv. Taux wuov zanc Giduc oix hingh nzengc yietc zungv gunv ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv nyei, ziouc zorqv ninh mbuo, zorqv ninh nyei guoqv jiu bun ninh nyei Die Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc taux naaiv, mbuo mouz dauh mienh taux setv mueiz hnoi naaic, mbuo zueih yietv zueih nyeic nyei hnangv Baulo gorngv oc, zueih yietv zueih nyeic nyei nangh daaih. Liuz aeqv, dongh wuov yietc zungv nangh daaih caux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc benx haaix nyungc? Mbuo sienx liuz Yesu naaiv mbuo hiuv duqv mbuo duqv haaix nyungc nyei fai? Mbuo gorngv Ziouv Yesu zuqc daic mingh biopv jienv buo hnoi hnangv nor, aengx nangh daaih. Hnangv nor mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo sienx gorngv mbuo daic mingh, mbuo oix hnangv Yesu nor nangh daaih. Nangh naaic se weic dongh haaix nyungc nangh? Mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo nangh daaih naaic se benx mbuo nyei wuonh, benx mbuo nyei singx wuonh fai benx doz oc. Liuz mbuo hnangv Ziouv Yesu nor nangh daaih weic zuqc Ziouv Yesu benx da'yietv dauh nangh daaih nyei mienh. Mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nangh daaih, mbuo aengx haih nangh daaih ziangh jienv se mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv maaih mienh camv nyei gorngv, nduov wuov gorngv taux jaa-waac fai gorngv taux nduov wuov ninh mbuo la'guaih gorngv cunv fai gorngv nduov wuov gorngv hoic mbuo sienx Yesu mienh nyei waac. Maaih camv nyei mbuo duqv haiz lorqc. Yie mbuo nor yie mbuo cuotv daaih nor haiz zoqc aqv. Fih ndaangc yie mbuo zungv haiz nyei oc. Dongh naaiv Ging-Sou gorngv taux mbuo nangh daaih naaiv, ninh mbuo haiz deix mbuo gorngv taux naaic, ninh mbuo gorngv mbuo sienx liuz Yesu nyei mienh naaic biopv naaic m'nqorngv mv biopv, aeqv, zorqv daaih zaqc biopv jienv. Mv zeiz nor, njang hnoi ninh mv haih nangh nor oc. Liuz maaih mienh hnangv nor gorngv. Liuz maiv zeiz hnangv naaic, mbuo sienx liuz Yesu mienh, mbuo m'daaih hnangv ninh mbuo nor biopv mv baac m'daaih fih hnangv nyei hnangv ninh mbuo nor biopv hnangv. Mv baac mbuo haih nangh nyei, weic zuqc Ziouv Yesu benx mbuo nyei da'yietv dauh nangh daaih. Liuz ninh mbuo, mbuo sienx gorngv ninh mbuo naaic yaac fih hnangv nyei. Dongh mv sienx nyei mienh naaic yaac haih nangh nyei. Mv baac mbuo sienx gorngv mbuo nangh ndaangc fai mbuo nangh nqa'haav mv baac mbuo mv hiuv, mv baac Ging-Sou gorngv mbuo haih nangh nyei. Liuz dongh ninh mbuo naaic yaac fih hnangv nyei nangh nyei, mv baac nangh daaih Ging-Sou gorngv zuqc mingh dingc zuiz, zuqc yiem wuov deic nyuoqc, zuqc yiem wuov siouc kouv nyei dorngx wuov, jang mbuo gorngv wuov oc. Ninh mbuo yaac haih nangh nyei. Mv maaih zeiz ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo se haih nangh. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo daic mingh aeqv, maaih wuonh mingh wuov haaix norm haaix norm dorngx, maaih fih ndaangc mbuo sipv mienv gorngv mingh mbuo nyei, haaix dauh nyei fioux duqv sin nzengc, haaix dauh nduov wuov fioux duqv doz longx, mbuo duqv mingh kuh yiem nyei dorngx. Liuz aeqv, benx mbuo zaangc mienv nyei mienh gorngv, mbuo douc, mbuo nduov wuov jaax, gorngv nduov wuov hnamv zeiz oc, mbuo guaax liuz faam-toi dang nor, mbuo daic mingh nor, mbuo nyei sin nzengc, mbuo duqv mingh taux wuov yangh ziou dongc nor gorngv aac. Yangh ziou dongc nor ei baamh mienh, ei mienh zaah mangc nor, ninh mbuo gorngv yiem Zong Guoqv nyei dorngx hnangv. Liuz mbuo nyei lingh wuonh mv haih mingh yiem naaic oc. Liuz nduov wuov mbuo nyei singx wuonh, mbuo nyei singx wuonh naaiv daic mingh yietc zungv mienv dorh mingh hoic nduov wuov mv sienx nyei mienh deix naaic. Mienv dorh mingh caux jienv ninh zoux ninh nyei mienh mi'aqv, zoux ninh nyei nouh mi'aqv. Liuz aeqv, mbuo sienx nyei mienh naaiv mingh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx Tin-Hungh nyei mienh. Ging-Sou gorngv maiv mengh nyei mbuox mbuo ih ndorm wuov oc, Baulo gorngv oc, mbuo yietc zungv nangh daaih mingh buangh mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc yiem wuov. Liuz naaiv mbuo buatc taux yiem naaiv Baulo yaac gorngv mbuo zueih yietv zueih nyeic nyei nangh daaih, nqa'haav caux aengx nduov wuov weic zuqc Ziouv Yesu benx mbuo nyei da'yietv dauh nangh daaih. Liuz taux naaic aeqv, ninh gorngv hnangv nor, yietc zungv hnangv nor nangh daaih nor benx nyungc aqv. Ziouc nqa'haav setv mueiz nyei ziangh hoc ziouc taux aqv. Setv mueiz nyei ziangh hoc ziouc taux naaic se benx yietc nyungc domh naanc zingh ziex nyungc kouv nyei jauv, ziex nyungc sic yiem naaic cuotv nyei jauv. Ziouv Yesu nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu nyei laengz nyei hnoi, dongh wuov ninh laengz jienv ninh oix mietc norm baamh gen wuov norm hnoi ziouc taux aqv oc. Mbuo sienx gorngv hnangv nor, Baulo gorngv naaiv oc. Norm hnoi setv mueiz nyei hnoi ziouc taux. Hnangv naaiv ih ndorm mbuo duqv hoqc taux nyei haaix nyungc jauv? Mbuo hoqc taux mbuo nyei ziangh maengc duqv nyei fuqv oc. Mbuo nyei ziangh maengc duqv nyei fuqv, mbuo nyei ziangh maengc duqv nyei njien-youh, duqv nyei orn-lorqc, orn mbuo nyei hnyouv. Ih ndorm mbuo hoqc taux nyei oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh duqv bun mbuo haih bieqc hnyouv, duqv bun mbuo haih hoqc hiuv taux hnangv nor. Mbuo aengx mangc deix Bide Sou oc, liuz mbuo mangc Laauc Yaangh Sou nor, mbuo nyei setv nyei Ging-Sou setv mueiz oc. Yiem Bide da'3 zaang 10 yiemc mingh taux 11 yiemc. Da'nyeic Bide oc, da'3 zaang, da'nyeic Bide da'3 zaang, da'3 zaang 10 yiemc mingh taux 11 yiemc, i yiemc hnangv oc. Naaiv ninh gorngv, mbuo mangc mba'ndaauv nor ninh gorngv muonc nyei, mv baac mbuo mangc deix dongh wuov ninh gorngv mengh nyei wuov norm dorngx wuov oc. Da'nyeic Bide da'3 zaang 10 yiemc mingh taux 11 yiemc. Sou-pin yiem 1813 wuov pin, 1813 wuov pin. Naaiv yie mv gorngv duqv mengh ndongc haaix, mbuo nyei ziangh hoc fai mbuo nyei qangx, mbuo mv duqv gorngv ndongc haaix muonc, mbuo mv duqv gorngv ndongc haaix camv oc. Liuz mv baac yie gorngv daaih maaih deix zuqc fai maaih deix zuqc deix, maaih deix mv zuqc nor, mbuo yaac fih hnangv nyei tov Tin-Hungh tengx mbuo haih mbuo muangx duqv zuqc oc. Liuz yiem naaiv da'yietv Bide, da'nyeic Bide, tov zuiz, da'nyeic Bide da'3 zaang nyei 10 yiemc naaiv Bide duqv gorngv hnangv nor oc. Mv baac Ziouv aengx daaih nyei ziangh nyei hnoi-hnoi oix hnangv janx-zaqc daaih wuov zanc wuov nor, wuov hnoi lungh ziouc njunh njunh nyei jiex nzengc. Yiem lungh nyei yietc zungv zuqc douz buov yuqc, ndau caux yiem ndau-beih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv yaac zuqc buov qui nzengc. 11, naaiv deix yietc zungv oix hnangv naaiv nor zuqc mietc. Wuov nyungc meih mbuo horpc zuqc zoux haaix nyungc mienh? Oix zuqc zoux cing-nzengc mienh yaac gan longx Tin-Hungh. Naaiv Ging-Sou mbuox taux mbuo, mbuo sienx nyei mienh, mbuo oix zuqc hnangv nor sienx longx Tin-Hungh. Wuov Bide duqv gorngv taux, ninh yaac porv mengh taux Ziouv Yesu daaih nyei hnoi, mbuo hnangv haaix nor yiem. Liuz ninh gorngv mv baac Ziouv aengx daaih wuov hnoi, oix hnangv janx-zaqc nor. Janx-zaqc nyei jauv se maaih eix leiz gorngv Yesu ninh daaih naaic ninh mv mbuox mbuo. Ninh mv zeiz zoux janx-zaqc daaih nimc mbuo, mv baac ninh, mbuo gorngv mengh gorngv taux, mbuo porv mengh gorngv taux ninh se ninh daaih naaic ninh mv mbuox mbuo haaix dauh. Liuz mbuo oix zuqc mbenc jienv hnyouv, zuqc mbungh jienv hnyouv fioux mbuo nyei maengc cing-nzengc nyei. Se gorngv mbuo haiz gorngv mbuo sienx gorx lauh aqv, mbuo haiz mv maaih haaix nyungc aqv, liuz mbuo yietv bungx ndortv hnangv nyungc zeiv hnangv mbuo nyei, mbuo mangc jienv mbuo nyei ngongh nyei ziangh hnoi, yie gorngv zorqv ngongh daaih beiv mangc oc, mbuo maaih deix mangc ngongh nyei. Hnamv daaih norm-norm dorngx maaih mienh mangc ngongh, mv baac maaih deix nor ninh mbuo mv duqv mangc, mv duqv maaih ngongh mangc. Liuz mbuo mangc ngongh nor oc, mbuo mangc jienv ziangh hnoi, mangc jienv ninh youh ndau hnangv. Mv baac se gorngv mbuo nziepc mueic m'zing duqv wuov, mbuo mingh sau dangh go deix nor, daaih taux nor, mv hiuv duqv ninh mingh haaix mi'aqv. Mv baac ngongh naaic ninh haih, mbuo haih zimh deic nyei oc, ninh caaiv naaiv mbuo haih zimh jienv mingh nyei. Mv baac Ziouv Yesu naaiv mbuo mv lamh, mbuo mv haih mingh lorz haaix. Ziouv Yesu mbuo mv lamh mingh haaix ndau lorz. Laeh mbuo, wuov, mv haih mingh lorz mv buatc Ziouv Yesu oc. Hnangv naaic mbuo oix zuqc sienx, mbuo sienx Yesu daaih mbuo za'gengh oix zuqc sienx wuonv, sienx taux daauh taux mueiz mingh. Mbuo za'gengh oix zuqc longc ziepc zuoqv nyei hnyouv sienx oc. Mbuo sienx nyei mbuo za'gengh zuqc sienx taux daauh taux mueiz, weic zuqc Ging-Sou gorngv hnangv nor, mbuo oix zuqc, mbuo oix benx cing-nzengc nyei mienh. Mbuo oix zuqc fioux mbuo nyei maengc cing-nzengc nyei, weic zuqc Ziouv Yesu se maiv zeiz laih hlopv nyei Ziouv. Ziouv Yesu se cing-nzengc nyei Ziouv. Ziouv Yesu se benx singx wuonh nyei Ziouv. Ziouv Yesu se benx singx doz nyei Ziouv, maiv zeiz benx baamz zuiz nyei Ziouv, maiv zeiz zoux waaic nyei Ziouv. Mbuo nyei Ziouv Yesu se benx cing-nzengc nyei Ziouv. Mbuo sienx nyei mienh oix zuqc fioux mbuo nyei maengc cing-nzengc nyei cingx daaih haih mingh buangh duqv mbuo nyei Ziouv Yesu. Hnangv naaic mbuo oix zuqc mbenc jienv mbuo nyei hnyouv zuov, mbenc jienv mbuo nyei hnyouv cing-nzengc nyei zuov mbuo nyei Ziouv, sienx longx mbuo nyei Ziouv, sienx taux daauh taux mueiz, mbuo cingx daaih haih duqv. Hnangv jiex gorngv mbuo nyungc zeiv yie dorh mbuo mangc ngongh nyei jauv oc. Se gorngv mbuo mv mangc nor, ninh mingh mv hiuv duqv ninh mingh cuotv haaix mi'aqv. Mv baac mbuo haih mingh zimh duqv buatc nyei. Mv baac Ziouv Yesu naaiv mbuo mv haih zimh mv buatc. Taux norm ziangh hoc naaic mbuo mv maaih ziangh hoc, mv maaih qangx zimh aqv. Hnangv naaic mbuo za'gengh oix zuqc sienx wuonv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo nyei setv mueiz Ging-Sou yiem Laauc Yaangh Sou oc, 21 zaang da'1 yiemc mingh taux da'4 yiemc. Laauc Yaangh Sou 21 zaang, orn mbuo nyei hnyouv, setv mueiz nyei waac orn mbuo nyei hnyouv. Mbuo sienx liuz Yesu nyei mienh, mbuo duqv nyei fuqv, duqv nyei buonc. A'jang mbuo gorngv, mbuo haih caux Ziouv Yesu nangh daaih yiem wuov tin-dorngh, mbuo maiv zuqc siouc kouv, maiv zuqc buangh heiv sic nyei jauv oc. Mbuo mangc Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'4 zaang wuov oc, ninh gorngv taux naaic, ninh porv mengh taux gorngv, hnangv naaic mbuo sienx gorngv mbuo sienx nyei mienh naaic, mbuo mv zuqc m'deix naanc zingh. Yiem naaiv Laauc Yaangh Sou gorngv m'deix yietc zungv naanc zingh naaiv, nzutc baav mbuo mv haih zuqc buangh naaic oc. Liuz yiem naaiv 21 zaang, Laauc Yaangh Sou 21 zaang, Yo^han duqv Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv ninh fiev daaih nyei Ging-Sou gorngv taux hnangv nor oc. Siang-lungh siang-ndau nyei jauv, yie oix dorh mbuo orn hnyouv taux mbuo nyei siang-lungh siang-ndau nyei jauv. Yiem 21 wuov yiemc, 21 zaang da'1 yiemc mingh taux da'4 yiemc mbuo mangc gaax oc, ninh gorngv hnangv nor. Da'1 yiemc wuov ninh gorngv hnangv nor, Yie aengx buatc siang-lungh siang-ndau weic zuqc loz-lungh loz-ndau jiex nzengc mi'aqv, kuaaiv yaac maiv maaih aqv. Naaiv mbuo buatc taux naaiv yiem wuov I^saa^yaa Sou yaac duqv fiev jienv yiem wuov 50 65 zaang 17 yiemc wuov, I^saa^yaa yaac duqv fiev jienv yiem naaic gorngv oc. Gorngv taux naaic hnangv nor, Ndaa^ni^en yaac fih hnangv, mv zeiz, Da'nyeic Bide jang mbuo doqc wuov, ninh yaac duqv fiev jienv hnangv nor gorngv oc. Liuz mbuo daaih mangc taux naaiv ninh gorngv taux da'nyeic wuov yiemc, Yie yaac buatc wuov norm cing-nzengc zingh, dongh siang-Ye^lu^saa^lem Zingh. Naaiv norm zingh naaiv se Ziouv Yesu njiec taux naaic ninh dorh naaic norm zingh daaih beiv hnangv oc. Mv zeiz naaic norm zingh naaic wuov maiv zeiz gorngv hnangv naaic nor siang, maiv zeiz gorngv hnangv naaic nor Ye^lu^saa^lem Zingh. Mv baac wuov I^saa^laa^en Mienh nyei naaic norm zingh naaic, Ziouv Yesu njiec taux baamh gen naaic, ninh oix zuqc dorh norm zingh daaih beiv. Liuz baamh mienh buatc gorngv, O, naaic zingh se ndongc naaic hlo, ndongc naaic nzueic, mbuo oix duqv nzimc nyei buonc se hnangv nor, mbuo oix duqv mingh yiem nyei dorngx se hnangv naaic nor. Hnangv nor hnangv, zien-zien naaic siang-Ye^lu^saa^lem Zingh naaic, mbuo mv maaih dauh buatc jiex. Mv baac Ziouv Yesu gorngv, yiem wuov hnangv naaiv norm siang-Ye^lu^saa^lem Zingh yietc liuc leiz ziangx hnangv siang-mbuangz zorng ziangx nzueic nyei weic siang-laangh nor. Naaiv mbuo buatc taux yiem da'faam yiemc ninh gorngv, Yie aengx haiz qiex hlo nyei yiem lungh, yiem hungh weic daaih gorngv, Ih zanc Tin-Hungh yiem nyei dorngx se yiem baamh mienh mbu'ndongx. Ninh oix caux ninh mbuo yiem, ninh mbuo ziouc zoux ninh nyei baeqc fingx. Tin-Hungh ganh oix caux ninh mbuo yiem, yaac zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Da'feix wuov, muangx longx oc. Ninh oix sortv ninh mbuo nyei m'zing diemv-diemv wuom-mueic. Yangh naaiv jiex maiv maaih haaix dauh daic, maiv maaih haaix dauh nzauh, maiv maaih haaix dauh nyiemv, yaac maiv maaih haaix dauh mun, weic zuqc loz nyei yietc zungv jiex nzengc mi'aqv. Loz nyei yietc zungv jiex nzengc mi'aqv. Mv maaih weic zuqc mbuo duqv yiem jienv naaiv norm siang-lungh siang-ndau naaiv, za'gengh ndongc naaiv nyei njien-youh, za'gengh ndongc naaiv nyei mv zuqc kouv, maiv zuqc haaix nyungc daaih hoic mbuo. Ninh gorngv maiv zuqc daic, yaac maiv zuqc nyiemv, maiv zuqc mun, maiv zuqc nzauh. Mbuo za'gengh buatc njien-youh nyei fai? Kuh yiem nyei fai? Ih zanc mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv njien-youh baengh orn nyei fai? Yietc joux, yie naaic yietc joux mbuo nyei waac gorngv se, mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv njien-youh nyei fai? Mbuo maaih zinh zoih, mbuo butv zoih, mbuo ndongc haaix nyei maaih naaiv njien-youh nyei fai? Kuh yiem kuh nyanc, mbuo nyei biauv zoux longx nzengc, cie nyungc-nyungc maaih nzoih nzengc, kuh yiem nyei fai? Aengx maaih haaix nyungc nzauh nyei fai mv maaih? Aengx maaih haaix nyungc mun nyei fai mv maaih? Yietc zungv, yietc zungv naaic deix ga'naaiv naaic maaih nzoih nzengc. Meih maiv zuqc nzauh taux biauv yiem. Meih duqv norm biauv nzueic, i buoz kang fai ziepc ziepc kang biauv, mbuo gorngv ceix deix nyei biauv, Janx nyei waac gorngv, mbuo Việt Nam waac gorngv xây daaih nyei biauv, zoux ndongc haaix nzueic, zueiz jienv naaic mv baac meih zoux, meih maaih haaix nyungc? Se gorngv meih mv butv baengc nor, longx nyei, mv baac meih butv baengc daaih maaih haaix nyungc cuotv aqv? Mun nyei oc, sin mun nyei haah, kouv nyei haah, kouv gau mv fungc aqv. Mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv kouv gau mv fungc. Kouv gau mv fungc aqv. Mv baac mbuo maaih norm cie mingh haaix yaac mbienc, niouv jienv, maiv zuqc yangh jauv. Mv baac kouv nyei fai? Se gorngv meih nyei sin butv baengc daaih, fai meih nyei fu'jueiv fai meih ganh nyei hmuangv doic maiv horh norh daaih, meih nzauh nyei fai? Nzauh kouv gau mv fungc aqv. Mbuo nyei waac naaic dongh naaiv. Mbuo nyei njien-youh, mbuo nyei orn-lorqc, mbuo duqv nyei nqa'haav laai wuov Ging-Sou laengz nyei waac naaiv yiem naaiv dongh naaiv. Mbuo maiv zuqc mun, maiv zuqc kouv, maiv zuqc nzauh, maiv zuqc nzauh biauv, maiv zuqc nzauh mienh. Mbuo nyei hmuangv doic maiv zuqc maaih nzaeng, hmuangv doic nzaeng jaax kouv naanc, maiv zuqc maaih la'nyauv zinh nyaanh longc mv horpc, ziex nyungc ziex nyungc jauv gorngv mv nzengc. Maiv zuqc nduov fu'jueiv la'nyauv mbuo, mbuo haiz njaaux mv duqv fu'jueiv muangx. Domh mienh yaac maiv muangx waac, domh mienh yaac zoux mv haih zoux mienh, dorn-jueiv yaac nzauh, maaih ziex nyungc jauv gorngv mv nzengc. Dongh mv deix naaiv, mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv za'gengh nzauh, za'gengh kouv haic. Kungx maaih nduqc nyungc mbuo sienx liuz nyei mienh hnangv jangx Baulo gorngv, mbuo zueih yietv zueih nyeic nyei nangh daaih. Liuz mbuo buatc Laauc Yaangh Sou gorngv, mbuo yiem naaic norm siang Ye^lu^saa^lem Zingh naaic, Ziouv Yesu dorh daaih wuov tin-dorngh nyei jauv daaih beiv taux naaic. Mbuo mingh yiem tin-dorngh nyei guoqv naaic, siang-lungh siang-ndau mbuo nyei maengc naaic, maiv zuqc nzauh, maiv zuqc nyiemv, maiv zuqc siouc kouv. Mbuo se dongh naaic. Mv baac ih hnoi mbuo nyei setv mueiz waac, yie oix dorh daaih longc taux dongh mbuo ih hnoi mbuo oix porv mengh fai gorngv mengh nyei Ging-Sou, se maaih i diuh jauv. Da'yietv diuh mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo sienx liuz, mbuo duqv nyei buonc se yiem wuov tin-dorngh. Mbuo daic mingh mbuo aengx haih nangh nyei. Mbuo nangh daaih se duqv njien-youh duqv orn-lorqc nyei dorngx. Ih hnoi mbuo nyei waac naaic wuov, mv sienx nyei mienh naaic haih nangh nyei fai? Da'nyeic kang, nangh nyei. Nangh daaih mbuo a'jang mbuo gorngv duqv, maiv zeiz duqv ih zanc, dongh mbuo naaiv deix baamh gen nyei kouv naanc. Naaiv deix baamh gen mbuo zuqc siouc kouv naaiv dauh dauh fih hnangv nzengc, duqv zuqc siouc nzengc. Sienx nyei mv sienx nyei yaac zuqc siouc nzengc. Mv deix kouv naanc, mv deix baengc nyei jauv, mun nyei jauv, nzauh nyei jauv, nyungc-nyungc naaic deix yietc zungv sienx nyei mienh mv sienx nyei mienh zuqc buangh nzengc, zuqc duqv nzengc, duqv zipv nzengc. Mv baac naaic norm setv mueiz naaic norm hnoi naaic mv sienx nyei mienh naaic maiv haih duqv. Mv sienx nyei mienh naaic duqv dongh wuov a'jang Ging-Sou gorngv deic nyuoqc nyei dorngx, siouc kouv nyei dorngx, douz zieqc jienv nyei dorngx, weic zuqc Ging-Sou yiem naaiv camv norm dorngx nyei yie mv duqv gorngv, mv duqv dorh daaih nuqv bun mbuo mangc taux gorngv mv sienx nyei mienh naaic duqv nyei buonc yie haiz. Liuz ih ndorm mbuo mangc nyei se duqv hnangv nor, hnangv ei jienv dorc, yiem naaiv dauh dorc naaiv mv hiuv duqv meih mbuox heuc nyungc yie daaih gaengh naaic oc. Meih gorngv meih naaic nyei waac se ih ndorm mbuo buatc taux daic mingh nyei mienh yaac haih nangh, mv daic nyei mienh yaac daic, tov zuiz aac, sienx nyei mienh yaac nangh, haih nangh, mv sienx nyei mienh daic mingh yaac haih nangh. Mv baac nangh daaih naaic sienx nyei mienh duqv nyei fuqv se dongh Laauc Yaangh Sou gorngv naaiv. Mv sienx nyei mienh yiem naaiv Laauc Yaangh Sou yaac maaih gorngv nyei. Yiem naaiv 20 zaang naaiv oc, ninh gorngv, mienv nyei hungh zuqc zoi njiec wuov norm yietc liuz zieqc jienv nyei douz-koiv. Yiem wuov yietc liuz zieqc jienv cutv-cutv nyei douz, douz-sioux yietc liuz cuotv cutv-cutv nyei, maiv haih daic nyei douz-koiv. Norm douz-koiv naaic, mienv nyei hungh nyei buonc daaih nzipc dongh naaic hnangv. Liuz ninh mbuo mv sienx nyei mienh naaic nangh daaih duqv naaic. Hnangv nor, ih hnoi mbuo nyei, yie oix gorngv mbuox meih mbuo nyei se dongh naaic. I nyungc jauv se dongh naaic. Maiv zeiz gorngv ziqc zuiz meih mbuo mv sienx nyei mienh. Naaiv Ging-Sou gorngv mengh mengh nyei, yiem naaiv Ging-Sou Ziouv Yesu, Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh jienv Tin-Hungh nyei mienh fiev daaih. Maiv zeiz yie mbuo baamh mienh haaix dauh la'guaih caux daaih nyei waac gorngv cuotv daaih bun meih mbuo muangx. Naaiv se Tin-Hungh nyei waac. Yie mbuo maiv zeiz oix gorngv doqc meih mbuo, nduov meih mbuo daaih gan yie mbuo fai hnangv nor. Maiv zeiz hnangv naaic. Ging-Sou njaaux yie mbuo, yie mbuo hnangv haaix nor gan longx, gan ninh nyei mienh duqv nyei nyungc. Yie mbuo oix meih mbuo caux jienv yie mbuo gan, oix caux jienv yie mbuo duqv, mbuo mv haih duqv, mv haih hnangv nor zoux. Liuz tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv. Dongh ih zanc mbuo muangx jienv naaiv deix mienh, mbuo oix duqv dongh wuov Tin-Hungh laengz nyei naaiv deix fuqv naaiv, mv zuqc nzauh, mv zuqc mun, mv zuqc kouv naaiv, longx jiex naaic deix fuqv, maiv zeiz baamh gen nyei haaix dauh zungv duqv nyei buonc. Mbuo ganh sienx nyei mienh duqv nyei buonc hnangv. Se gorngv mbuo haaix dauh haiz liuz mbuo haiz oix duqv dongh naaiv deix fuqv nor, meih mbuo oix zuqc daaih goiv hnyouv daaih sienx mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ninh cingx daaih haih duqv oc. Weic zuqc naaiv Ging-Sou laengz bun dongh sienx nyei mienh hnangv, sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv, maiv zeiz laengz daaih bun mv sienx nyei mienh caux jienv duqv buonc. Hnangv nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh ih ndorm mbuo haiz nyei Ging-Sou nyei waac, yie duqv doqc ndaauv nyei, oix weic zuqc naaiv norm dorngx naaiv corc gorngv maiv gaengh nzengc oc. Se gorngv gorngv nzengc naaic maaih ndaauv gauh mv fungc aqv, mv baac gorngv mv gaengh nzengc. Mbuo gorngv deix mbuoqc naaiv oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh, mbuo daux gaux tov Tin-Hungh bun naaiv douc Ging-Sou nyei waac daaih haih tengx duqv mbuo, haih orn duqv mbuo nyei hnyouv. Liuz mbuo aengx ziouc zuqc wuov daux gaux weic ndau wuov ganh dauh yiem mv naaic aqv, mv baac ndau wuov mv ndau dauh dorc cengx naaiv oc, ninh gorngv ninh nyei, meih gorngv meih ga'sie mun fai haaix ndau mun nor? Meih haiz nyei. Ninh daaih mv dapv daaih ngae nyei mv haiz loh. Ceng dorc aqv, meih haiz nyei. Orv, wuov haiz nyei, meih gorngv meih nyei haaix ndau mun nor, mbuo liuz ziouc daux gaux weic meih oc. Hnangv nor nor daaih, longx aqv, longx. Mbuo tov zuiz oc, yie mbuo daux gaux wuov weic Ging-Sou fai weic naaiv yie mbuo mv an faaux naaiv nor tov mbuo mienh muoz yaac maiv dungx faix hnyouv oc.